Suzi, kako je Suzi? Sam ni čekla se preselim. Okrenite mu se vidi njuška. Ja. Ljepši nek Tuđman. Ej, čuli vam, djeco, masti. Da. Bilo sve jedno. Njeme dižate sada, ej. Ne pije, nema svjetlo. Nemoj. Pa izvadi prstić pa pokaži, a ne... A, sika i... Pa da. A gdje bebi? Dado? Cici? To. Ne smiješ se plaćati. Dobro je, nemoj trošiti. Kako ja danas nisam vidio? Šta? Kako da ja nisam vidio? Ti? Ja ti, pa se ja Brano! Brankica! Branko, tvoj grubi fakt. Opa, traži meni, evo. Ništa mam ne ljubi. Neće meni. Sama kažem, ten počeli se prijeti. Ovo je išao. Aj kako? Ajde vam. Dujo. Ne, ja sam. Dado, hoćemo li igrati dado? A? To je dolje. Vuče, Thank you.
Pa de ti ove ovdje, brda daj. Dado. Dado. Dado, a šta tu grebe maca? Doći, Dado. Nemoj. Kako ste vi, gospoda, tamo? Zdravo, dječak. Zdravo, momci. Kako je dječak? Jesi dobar? Pa, za tu ste govorili. Ja kažem da ne pališ. Tako sam ja ima. Kažem, nemoj mene. Čića, osam, brate, daj ikoga kod mene. Moj neće ni da čuje. Ove dvije, mršavu i debelu, ajde. Da. To je manje galameta. Osamio mene To ne sam. mora biti brda za galave. Gdje će i bar ako nećemo mi? Edi si. Jel gotovo? Evo nas sve snajebili. Video, vole. Jesi? Znači, možda odmah večeras za... Krenu kod dvojka, ono je. Kilo, nije nikad pio. Dado, uvati zare, povuci zare. Povuci zare. Ajde. Aj ti džon. Evo. Gledaj Ciću. A ovo fotomodela, molim te lepo. Ajde si. Daj 300, eto. Evo ima.